Ngomnye we-beneficiaries kule project eyenziwa apha yokulima, silima isogam esiqale kulela kwisizini edlulileyo apho siye safumana khona sancediswa ngezinto zokulima zonke ezo zinto esiququzelelwa one of abantu abebesincedisa isikakhulu uDr. Sincediswa ngoSifa, sincediswa zi-departments ezininzi zikarhulemente, ndingathi in general urhulemente usincedile. Kukhona uLuleka Mbethe osincedisayo on top of us njebe size-beneficiaries. Into besiyilima isogam, kuthe xa siqala ukulima kwafumaneka imisebenzi ebantwini. Abantu bafumana imisebenzi ngokulinywayo, bafumana imisebenzi yokwelusa, bafumana imisebenzi, abanye baba zii-rangers, abanye bancedisa ngokutyalwayo, abanye bencedisa naxa kulinywa. So ke kwacreateka imisebenzi ebantwini. Naxa sele ke ngoku iproject i-product seyivuthiwe ke kwakhona imisebenzi efumanekayo ebantwini. Nathi ke ngoku zi-beneficiaries siyane sithi xa sifumana kusiyane sithi njebe kuvunwa kuzawuvunwa yonke lento sifumane kwi-profits ezo ziza kwenziwa apha. So incede kakhulu kwimizi emininzi iproject elolu hlobo, iyanceda kakhulu. Zikhona zona into esizidingayo kodwa ke siyabulela kwezi sesizifumene, sezininzi sesizifumene ebesingenokwazi ukuzenza.